Dat hei ass eng ABC-Lëscht. Et geet drëms erauszefannen, wat ech scho vun engem bestëmmten Thema scho weess. Fir unzefänke schreiwen ech natierlech fir d'éischt den Datum dohinner an dann den Thema. Soe mer alt, mir giffen haut, pardon, Verben am Lëtzebuergesche fannen. Mol kucken, wéi vill Verben dat mir haut nach am Lëtzebuergesche wëssen. Dofir setze mer den Timer op eng Minutt a lass geet et. Fueren, huelen. Dir kënnt duercherneen ufänken, dat ass wéi dir wëllt. Mëschen, strecken, strécken. Verléieren, ah, do hunn ech och, léieren. Ah, ass eng Minutt ass eriwwer. Sou hutt der schonn een Ufank vun de Verben. Wann der dat sou scho gemeet hutt, da maacht der e Strich hei hei laanscht an da kënnt der dat nächst Thema maachen, zum Beispill Nomen. Wéi eng Nome wësst der nach aus dem Lëtzebuergeschen? Awer der kënnt och all aner Thema huelen, wéi der wëllt. Vill Spaass domadder!